Tabe peninga nyadi selamat betemu baru. Selamat ninga ke cherita lalu selamat beperindang kitai ba panggau pengingat channel ke lemai tu. Au baru ulih meh aku empu unify tu dikena nya alai pagi tadi bisi nguji ba Dian Linang Channel dua iti cherita nyadi mujur udah nadai utai nanggul agi arap ke hari tu enda ribut lagi laban pun pelam nyempai de dama ditutuh dijarau dan iya tu hari tu ditu mupuk baka ke. Biau balai. Irau amat ati aku. Iya ga udah ka ujan. Nyadi ngambika kitai terus beperindang au enti iya enggai lagi tak putus tengah jalai. Naka nya ga au endo aku ngenatai ke iya laban hari tu peda aku bisi ribut-ribut. Pama ribut balat iya narit nya lagi putus baru line aku ditu. Nyadi ngambika kitai terus beperindang ngena cherita ke dikirum ke unggal Juni Gani ba Panggau Pengingat tu, aku terus ka nampungka kita cherita Tedung Raja Berani ba tusun ke 16. Nyadi tusun ke 15 peninga cherita tu dileka ka aku naka. Sawing ke debai orang lebuh maya iya ke mabuk ditaban ke orang ngagai siti menua. Nyadi Sawing diatu baru udah ngeleda lalu udah bejaku enggau orang ke naban ke iya nya. Nyadi kenu ko cherita laki nya baru madah ke Sawing aku tu meh orang ke ngemai nuan kitu Sawing. Pia deh ko orang nya bejako enggau iya. Laban aku meda nuan tak bendar amat mabuk. Nyadi dikangau ka betaban ka aku kitu. Au baik tu nuan udah ngeleda. Pia deh ko orang nya. Au udah udah dani. Nyadi nama nama menua tu laban asai aku tak lain deh menua tu enda kala aku tu terengkah ditu pia deh ko Sawing nanya orang laki ke naban ke nya tadi dini endur tu bilik sapa tu deh unggal pia deh ko Sawing nanya lelaki ke bejako enggau iya nya tadi kenu ko. Nyadi udah nya Sawing lalu nanya iya baru empai sempat orang nya nyaut Sawing lalu nanu baru. Nyadi sapa nuan tu dunggal? Kati nuan tau nemu nama aku deh? Aku tak nadai kala ngelala kala meda nuan pia deh ko Sawing ga nanu jako iya nya tadi kenu ko cherita. Nyadi orang nya lalu bejako enggau Sawing eeh Sawing tu meh lubang batu ke besai ba menua. Kami bunsu remaung tu. Pia deh ko orang nya. Nyaut tanya Sawing nya tadi. Ngenung Sawing. Apu. Berasai metu deh. Tak bunsu remaung iya ke ngemai aku tu kitu pia. Berasai enti tak makai aku lagi. Pia deh ko Sawing laban Sawing tu meda. Gamal laki nya besai ari iya sereta kering deh. Nya Sawing tu nyau irau agi ke orang nya lalu madah kediri Bunsu Remaung. Nya nama deh orang nya lalu nampung jaku iya baru. Sauyang, uji peda dek utai ke tinggi nyin. Nyin bukit iya ke tinggi nyin. Nyin meh dikumbai kami menua tu Bukit Merakai. Nyadi Bukit Merakai nya Sauyang. Nya meh selalu alai sida tedung sida nitar ngetu. Enti maya sida iya ka ngayau ka ngalahka menua munsuh, sida iya ngetu ba bukit nya. Nyadi semua ketuai kayau orang ke matak kayau mulau sawing iya sigi selalu ngetu dia endur sida iya ninjau menua munsuh. Pia deh ko orang nya tadi. Bejaku enggau Sawing. Nyadi aku tu Sawing enggai ke dik enda nemu au aku tu meh iya ke dikumbai orang Bujang Ranggau. Aku tu anak tuai Raja Remaung menua tu. Nyadi aku ke ngemai nuan kitu endang sigi dasuh. Apai aku Bujang Lemau enggau Keling. Seduai iya ka ngajar nuan lalu ngamuh nuan ila nganti bulan nyentuk tu. Pia deh ko Bujang Rangau bejako enggau Sawing. Nyadi Sawing udah dek dekambuh ila lalu ka. Detapa sida iya ba entara menua, entara menua munsuh enggau menua kita. Pia deh ko Bujang Rangau nya tadi bejaku enggau Sawing. Iya ni pengelama aku dasuh kita ditu deh. Pia ga ko Sawing nanya baru. Tak enggai enda nyentuk. Utai ketemu Sauyang tu. Oh Sauyang, nya enda aku nemu laban nya ukai kuasa aku. Nyadi ni penemu nuan ila meh. Nya baru nuan tau pulai pia deh ko Bujang Rangau bejaku enggau Sauyang. Apu unggal. Enti baka nya. Tusah amat ati aku tu laban nadai orang ngintu nyaga apai enggau indai aku da menua din. Sapa ke ngiga lauk ke seduai iya enti aku tu lama ditu munyi ku dek nya unggal. Pia deh ku Sawing. Ooh utai ke baka nya unggal. Anang dek bangat kelalu irau ke nya. Laban aku endang udah dipesan apai aku, aku endang sigi tiap hari bisi ngayung salai babi salai rusa ngagai apai indai dek di menua kita din. Tu pan baru datai ari nyin aku. Pia deh ko Bujang Rangau nya tadi bejako enggau Sawing dia kenu ko. Nyadi bumai betaun pia meh ila Sawing anang irau ke apai enggau indai dek nadai orang nulung di menua din. Bisi deh meda indu ke datai dulu ngerandau deh tadi bisi. Pia deh ko Sawing, sapa indu nya deh? Pia deh ko Sawing nanya. Aah nya menyadi aku ketuai endu dara Bungai Raya. Pia deh ko Bujang Rangau. Nyadi maya bumai tu ila iya nya meh ngemai kami serumah tu. Nulung apai enggau indai dek bepengawa maya ke ngetau maya ke mantun. Pia deh ko Bujang Rangau tadi kenu ko cherita. Nyadi baru udah berandau meh seduai iya tadi lama diri ga nya dinga endo dara Bungai Raya lalu ngangau makai ke bilik. Kenu ko. Nya nama deh meda orang ngangau makai dia meh Bujang Rangau lalu ngemai Sawing angkat tama ke bilik seduai sama makai. Nyadi maya seduai ke angkat kenu ko cherita tang mansang ke dapur nya meh Sawing meda utai ke dikemisi utai ke dikembuan orang nya tak nadai utai ke nadai. Nyadi datai seduai ba endur ke makai din dia Sawing lalu tekenyit ga meda semua utai ke dempa endang bisi magang-magang nadai timpang salai babi salai rusa salai ikan kijang salai nyumbuh bisi magang ke lauk sida iya ke makai dia kenu ko cherita. Nyadi enda lama udah nya Sawing lalu madah kediri umbas kenyang pia deka Sawing nyadi meda baka nya seduai lalu sama mansut kediri ke ruai baru. Nyadi mata Sawing tu kenu ko cherita agi ka enda tu ngantuk tadi deh. Maya seduai ke berandau nya. Nyadi ensepi mata diri ke ngantuk nyau lekap-lekap iya baru udah makai ka enda tinduk enti perut udah kenyang. Seduai ke berandau dia peda nyau tekenyit-tekenyit tudah Sawing tu tadi baka ke. Ka tetungkam ka tungkam deh nya nyamai endal mata tudah Sawing. Dia meh Bujang Rangau lalu bejako endai unggal au enti deh agi ngantuk empai entu nyamai endal angka nya agi bisi berasai mabuk. Tinduk ke unggal anang tak masa diri umbah ke tuah berandau anang mejal diri. Ngering ke leka mata enti iya udah mai tinduk. Sakit kitai. Pia deko Bujang Rangau bejako enggau Sawing. Kenu ko cherita. Nyadi meda baka nya Sawing amat enda entu alah tat ke mata iya pan lalu ngelelap ke mata iya. Kenu ko cherita mupuk mejam ke mata iya. Nyadi, tak baru besatup bulu mata asai ke empai entu nyengala tinduk. Tudah Sawing tadi. Dinga Sawing munyi utai ke datai ari tanah. Tak enda nemu aku. Kenu ko cherita. Amat tak munyi ke biau balai menua. Betengah orang nya ngenataika diri. Pia mega dunya basai berasai berenyang maya orang nya ngenataika diri. Nyadi tak balat guyang utai ke disepi Sawing. Nyadi nyau nyenchelak ke leka mata baru tudah Sawing merening ngagai munyi utai ke datai nya tadi. Kenu ko cherita sekali. Maya Sawing tepeda ke orang ke datai peda tak siko lelaki besai tubuh iya. Kenu ko cherita iya ga kering gamal ga sigat orang nya tadi. Nya nyadi Sawing lalu berasai takut mati mah aku enti nya tak ka munuh aku legi. Pia deh ku Sawing sapa enda orang tu bekeni meh. Enti nya tak munsuh legi. Pia deh ko Sawing. Gerinti aleh aku laban nya enti nya munsuh. Pia ga ko Sawing tadi. Nyadi Sawing nyung keretut takut meda pemesai enggau pengering gamal orang ke datai nya. Kenu ko. Nyadi laban Sawing ke nyau kelalu takut meda orang nya tadi. Agi ga Sawing tu nadai duku nadai sangkuh laban nya ketaban ke orang benung mabuk. Sawing palu gining-gining merening sangkuh enggau duku rangau ke tinduk semak ai dia. Laban seduai sama bela tinduk deh. Perening nadai ga depeda iya duko Rangau. Apu mati meh aku tu beketu lagi di antu. Hah berasai meh laban nya. Pia deh ko Sauyang malik ngagai Rangau. Rangau nyu derut-derut kuruh Rangau nya enda beluli ke penatai orang nya ke balat lae munyi iya tadi nya te enda ibuh. Nyau tinduk jenak ari Sauyang kenu ko cherita. Sauyang tu lalu ngempit tubuh iya semak ngagai Rangau ngichak ke enda dipeda orang nya meh pia deh ko ati tudah Sauyang. Nya kenu ko cherita Sauyang ke ngetut ngelalai kediri ba tubuh Rangau. Rangau pun besai tang orang nya jauh besai ari Rangau tadi. Ka iya ngerak Rangau enggai ke orang nya nemu iya bisi dia. Nyadi Sauyang tu berati kini tunga orang nya lagi. Pia ko Sauyang. Orang nya pan lalu niki. Sauyang ngeruntuk kediri, ngelalai kediri enda munyi enggai ke orang nya meda. Nyadi udah orang nya niki peda Sauyang tak tama ke bilik orang nya tadi kenu ko cherita. Nyadi maya orang nya ke tama ke bilik Sauyang lalu berengkah enda tinduk. Laban iya nangi ke orang nya pansut lalu munuh iya legi. Pia deka runding Sauyang ka penda ngelalai kerimpu ba tubuh unggal rangau tu aja meh. Ngarap ke iya tu meh ngetan ke aku. Pia deka ati tudah Sauyang din. Kenu ko cherita nya nyu semalam malam nya Sauyang kena tinduk nyu sebening pala iya. Bai enda mejam ke bulu mata. Ka ka iya mejam ke bulu mata enggai ke orang nya pansut ke legi. Tumbuh tak munuh iya. Tat ke aja nya nyau pedih pala tudah Sauyang tu tadi. Nyadi nyau kepuas iya ari penyau kerebak tawas kenu ko cherita. Peda iya laki nya tadi lalu pansut ari bilik. Nyadi pansut laki nya ari bilik peda tak duduk ba pedilang ke enda jauh ari rangau enggau sauyang ke tinduk dia. Nyadi bendar agi ke tudah sauyang ngelalai ke tubuh iya ba Tudah Rangau. Ngumba enda ga Rangau alu empai dani. Kenu ko. Nyadi maya nya laki ke pansut tadi lalu merening ngagai Sauyang ke ngelalai kediri ba tubuh Rangau dia. Dinga iya tak ngangau. Sauyang. Umas nya tinduk. Ditu tua. Duduk ditu. Pia deh ko orang nya tadi ngangau ke Sauyang. Nyadi kenu ko cherita Sauyang lalu begetak tubuh iya. Takut deh. Tang utai ke nyelai orang nya tak nemu nama iya lalu ngangau ke iya kia. Nyadi meda baka nya kenu ko enda alah pelalai ke agi laban orang nya nya udah meda iya. Tang Sauyang empai angkat sekali orang nya ngangau. Ih, Sauyang, lapa dek tak puchat pendiau nya kitu ke. Ditu tua berandau. Pia dek ko orang nya ga ngangau ke iya baru. Nyadi meda baka nya nyau kedua kali orang nya ngangau, Sauyang pan enggau ati kelemau iya angkat laban takut ke dempa orang nya deh. Orang nya ga besai laban iya udah nemu menua nya endang ukai menua kitai mensia enti nitih ke sebut Rangau nya tadi nya menua Bunsu Remaung Raja Remaung. Kenu ko angkat Sauyang tadi enggau mua enggau ati ke takut mua ke puchat Sauyang lalu belubah bejalai. Nuju lelaki ke ngangau kia nya tadi. Kenu ko. Iya lapa mua dek tak puchat sawing. Tu nginsap tua ditu. Nya baku insap, baku pinang. Nganti udah ngangau makai nginsap dulu. Nama dek tak baka ke takut peda aku sawing. Pia deh ko orang nya. Uhh. Enda entu jenak tinduk malam. Engka nya kini mua nyu puchat peda dek. Pia deh ko Sawing bejako enggau orang nya tadi. Iya lapa dek enda jenak deh Sawing. Nama angai tinduk pia. Enda nemu unggal ma mata tu. Bepedih endar dipejam ke malam tadi. Engka nyau kelalu balat bebaik ku mabuk. Pia deh ko Sawing bejako enggau orang laki nya tadi. Kenu ko cherita. Nyadi Sawing lalu nyapai baku insap iya ke diberi orang laki nya tadi. Iya pelalu. Ngulung kediri insap dia. Kenu ko nyo nama deh seduai sama nginsap dia. Dia laki nya nanya Sawing, nama utai ke bangat ngasuh deh enggai jenak tinduk malam mata enggai pejam ke deh. Nama deh takut meda aku tak Datai malam tadi, datai lemai kemari, pia deh ko laki nya bejaku enggau Sawing kenu ko. Nya nama deh Sawing enda sempat nyaut tanya laki nya tadi dinga orang dibilik nya udah ngangau makai ga pagi nya. Nyadi. Seduai iya sama angkat makai kenu ko cherita. Nyadi udah seduai angkat bejalai ke bilik peda nitih ga Bujang Ranggau nya tadi ari belakang kenu ko nya. Nyadi nyau tiga sida iya ke angkat makai dia. Nyadi. Udah sida tiga ke makai bilik kenu ko cherita nyau kenyang perut sida iya lalu pansut ke ruai baru. Nyadi maya ke deruai sida tiga pan berandau. Nyadi nyau ke puas ke berandau dia orang nya lalu bejaku baru enggau Sawing. Sawing, anang takut deh begulai enggau kami ditu. Nyadi ngambi ke dek enda nangi ke aku agi. Nyamai ga anti dek udah ngelala aku. Aku tu meh ke dikumbai orang ditu Bujang Lembau, Raja Bansa Remaung ke nyaga menua kami ditu. Pia deh ko orang nya tadi bejaku enggau Sauyang kenu ko cherita. Nyo ninga orang nya tak madah kediri Bujang Lembau laban Sawing tu bisi udah dipadah ka Bujang Rangau nya iya endang sigi Bujang Lembau enggau Keling ngasuh ngemai iya kia. Nyadi nya baru ati Sawing berasai nadai takut agi. Kenu ko cherita. Nyadi Sawing ngambi kedi nadai nangi agi. Nyadi anak aku Bujang Rangau nya Bunsu Remaung menua tu dasuh aku ngambi nuan meda nuan ke balat nal mabuk tak luko-luko tinduk deruai. Asuh aku taban kia kitu. Nyadi debai iya kitu deh enzana. Tang tu legi. Aku ka ngemai nuan mindah. Kira mata panas nampun ba punyung pala legi. Mupuk tua. Pia deko Bujang Lembau nya bejaku enggau Sawing. Kenu ko nya. Nyadi Sawing nanya iya baru bah. Kini ketua tu agi debai dek deh. Pia ke ku Sawing nanya Bujang Lembau nya. Eh titih ka aja meh aku. Nemu ku madah ke dek legi. Pia deh ko Bujang Lembau. Nyadi kenu ko cherita kira nutuk mata panas nampun ba pala kitai. Nya enti jam kitai diatu tengah hari maya nya. Dia mah Bujang Lembau lalu madah ke Sawing mai iya nurun. Nya nama deh kenu ko cherita seduai pan nurun ari rumah. Nyadi ka irau-irau ga Sawing taja pura nya madah kediri Bujang Lembau. Iya pan bejalai. Kenu ko cherita, tak nudi-nudi kediri, ninggal-ninggal kediri ari orang nya tadi. Nyadi meda baka nya, Bujang Lembau lalu bejaku baru, Iya lapa dik, titihka bekau kaki aku Sawing. Pia deh ko orang nya ga bejaku enggau Sawing baru. Nyadi Sawing tu enda senang ati, iya kini ketua. Baik dek legi Dayak Bujang Lembau, pia dek ko Sawing, eii irau amat dek tu kepangau tuah betemu enggau aya dek Keling, pia dek ko orang nya madah ngagai Sawing. Ninga orang nya tak madah ke ngemai iya nurun kepangau tadi kenu ko cherita. Nya baru Sawing tu nadai pengirau agi ukai munuh iya meh nya. Pia deh ko ati Sawing ti bekenya. Iya nya irau ke Bujang Lembau nya munuh iya. Nya nama deh udah orang nya madah kediri ngemai iya ke Panggau. Kenu ko cherita Sawing lalu nitihka singkang orang nya tadi. Nyadi tak baru udah berapa singkang iya ke nyau berani nitihka singkang Bujang Lembau nya tadi. Malik Sawing ke belakang peda iya utai ke baru udah tinggal ke seduai nya tadi tak ukai rumah. Tak lubang batu naka pemesai. Kenu ko cherita utai ke dipeda iya tadi tak rumah meh nya endur seduai diau endur sida nya diau. Tang meh sekali tu kenu ko utai nya nyau baka batu deh dipeda Sawing. Nya pia mega kira sebatang insap meh seduai udah ngejang ke menua nya tadi. Dia seduai pan lalu enda berasai datai ba pendai orang kenu ko naka. Nyadi Sauyang sebedau tua niki ke rumah tua ka mandi dulu bekemas udah tua mandi udah begari nya baru tua niki ke rumah lagi. Pia deko Bujang Lembau bejako ngagai Sawing tadi. Nyadi barang ku dek meh aku tu aya Bujang Lembau. Pia deko Sawing ati mandi ku dek. Mandi ga nyadi nama deh Sawing lalu muka sirat iya kenu ko cherita ka nurun kai. Iya mega nurun kai dia Bujang Lembau lalu bejaku enggau Sawing baru, Ih Sawing. Ukai lubok tu enda tua mandi. Tu enda bala sida ke indu lagi mandi Sawing. Nyadi tua nyin ba lubok siti nyin. Pia deko Bujang Lembau bejaku enggau Sawing. Nyadi kitai ka nyadi. Bujang berani Sawing enda tau mandi ba pendai orang indu tauka ari ili pemandi orang indu. Laban kitai lelaki endang sigi tinggi agi tuah kitai. Kitai ka mandi ari ulu sida iya pia deka Bujang Lembau nampung jako iya baru. Nyadi meda baka nya kenu ko cherita Sawing pan lalu enda nyadi terjun ngagai lubok siti nya tadi. Nyadi seduai iya sama nyadi kenu ko cherita seduai iya pan lalu bejalai ke ulu ke agi Bujang Lemau enggau Sawing nya tadi. Nyadi datai kira sepemeda ari endur pendai orang indu ke disebut Bujang Lemau nya tadi, Bujang Lemau lalu ngemai Sawing sama mandi terjun kai ngagai lubok nya. Kenu ko nyadi sama meh seduai iya. Terjun ke dalam ai nya tadi. Nyo nama deh maya ke terjun nya tadi. Sawing lalu nguji ka mansut kediri ari dalam ai tang sepi sawing kaki iya tadi tak asai ke ditarit orang deh. Nyadi kenu ko cherita Sawing benal ka ngusai ke nya ka pansut ke atas deh laban nya tak dalam ai tang meh bangat enda ulih kaki iya nyu asai ke ditating batu nya. Nyadi bedau pansut meh Sawing tu tadi ari dalam ai kenu ko jam kitai ga nyau udah ngemai kitai pansut. Nyadi peninga au cherita Tedung Raja Berani ba tusun ke 16 leka ka aku ditu naka Sawing ke terjun kai enda ulih pansut. Nyadi tusun ke 17 dinga kitai baru au ni maya ke bisi hari endur ku merindang kita baru ba channel tu. Nyadi taja pia arap ke kita teperindang endang sigi baka selalu enda putus-putus lebuh ka nyadi nya ka ga recorder siti tu enda baka ba uhh dian linang channel deh. Nyadi asai ke bisi utai nanggul tang taja pia beterima kasih ga ulih ga tu diterus sampai ke pengujung. Nyadi enda-enda mati aku arap ke kita teperindang lalu enda leju enda badu nganti ba ruai aku nya. Nyadi pia mega bala kita ke bedau nemu aku bisi ruai siti da iya nya Dian Linang Channel au tau jenguk kita kin bala kita ke baru ditu au ngambika sama bala ampit cherita ke dikenataika aku ba dua iti channel ku tu. Nyadi ke sekali tu kira naka nya aja. Terima kasih. Arap kita mujur dalam semua pengawa. Tuhan merekat kitai semua.